That's why ubona umhlaba uzonda. Amen. Amen. That's why ubona umhlaba uzonda. So kugcwele ukukhonona spirit ebandleni. Ubani wangithi, ubani wangithi. Ubani yazini lokhu ukuthi umhlaba uyamzonda uKristu. Yazini lokhu bathandwe inkosi, umhlaba uyamzonda uKristu. Umhlaba uzonda into engaphakathi kwakho. That's why ubone kuthothoza kangaka. Hallelujah. That's why ubone melana nawe kangaka. Ngenxa yokuthi umhlaba ungengesawisimo. Amen. Amen. Umhlaba ungesawisimo. That's why ubona umhlaba umelana nawe. Amen. Umelana nawe just because awuso wakho. Amen. Now ungowakhona ngalihamba lonke. Amen. But just because awuso wakho awuhambi aliso family. Amen. Amen. Ifamily yakwaSibanda, the family yakwaSibanda. Okwenziwa kwaSibanda ayisikho okwenziwa kwaSibanda. Amen. Okwenziwa kwaSibanda ayisikho okwenziwa kwaSibanda. Amen. So the two families sichiyene liyana la ilokwayo, liyana la ilokwayo. Amen. Amen. So liyana la ifamily iphila ngokwayo. Emhlabeni iphila ngokwasemhlabeni. Ezwe iphila ngokwasezwe. But ekaKristu iphila ngokwaKristu. Amen. Amen. That's why ubona umhlaba ukuzonda. Amen. Amen. Ukuzonda ngenxa yokuthi alihambisana. Alikho ndlela yini. Amen. Amen. Alikho ndlela yini. Unless wena uzususe kwaKristu uzifake emhlabeni. Amen. Amen. That's when lapha enzakalisa ukuthandana khona. Amen. Amen. Ngaphandle kokuthi wena uzisuse esandleni sikaKristu uzifake kuleliyani izinga elasemhlabeni. That's why lapha enzakalisa khona ukuthandana ngoba la uyabusukhona. Kube sekufanana. Ungasela mahluko. Amen. Amen. But ma umhlaba uzonda yazini lokhu ukuthi uKristu umhlaba la wamzonda. Amen. So when why do you want ukuthi umhlaba ungakuzondi yena uKristu wazonda umhlaba? Who are you when ofuna ukuthi ungazondwa umhlaba? Ofuna ukuthi umhlaba uthande. Yena uKristu wazonda umhlaba. Amen. Amen. Umhlaba wamzonda uKristu. Hallelujah. So that's why la uzonda. Amen. Amen. Umhlaba ukuza kuthanda abawo kodwa ngoba lingesibo abomhlaba kodwa ngalikhetha mina emhlabeni ngakho umhlaba uyalizwa. Amen. Ngenxa yokuthi mina uNkulunkulu ngalikhetha emhlabeni. Amen. Amen. Ngenxa yokuthi mina uNkulunkulu ngalikhetha ezizweni. Hallelujah. Ngenxa yokuthi mina uNkulunkulu ngikukhethile. Amen. Ngikukhethile phakathi komhlaba wangakini. Hallelujah. Ngikukhethile. Laba bakhonza izinto zabo, bakhonza izithombe zabo. Amen. Ngenxa yokuthi wena ukhambelani labo lekukhonza kwabo izithombe zabo. That's why bengavumelani nawe. Abasoze bavumelana nawe vele. Amen. Amen. Bona basitshela ukuthi lokho abakwenzayo babona kuqhakathekile. Ngabe phela utshwala babona kuqhakathekile ukuthi bapheke utshwala. But wena awungeni kuko. Amen. Ngenxa yokuthi wena awungeni kuko, that's why ubona umhlaba usukuvukela. Umhlaba ungesawisimo, umhlaba umengesawisimo. Amen. Amen. So nasekuseni ngisho ukuthi umhlaba uma ulivukela lingamangali ngoba ungesawisimo. Amen. Amen. Uma engesawisimo yazini lokhu ukuthi la uKristu wamzonda. Amen. Amen. Khumbulani ilizwi engalikhuluma elokuthi inceku kayinkulu kule nkosi yayo. Uba bengizingele mina baza kulizingela lani. Amen. Amen. Uma lizingela, uma uKristu wazingela, what more wena? Amen. Amen. Uma bengizingela mina Kristu, lani baza kulizingela. Amen. Amen.
Amen. Lani bazalithuka njengoKristu. Hallelujah. Amen. Yazini lokhu ukuthi umhlaba wamzonda uKristu. Amen. Amen. So uma umhlaba uzonda uKristu, lawe uza kuzonda ngenxa yokuthi lawe uKristu. Amen. Amen. Ngenxa yokuthi lawe uthembe ngegazi likaJesu. I-relationship yakho ilobu uNkulunkulu ayinabantu basemhlabeni. Amen. That's why ubona bekuzonda ungesabi. Hamba mana mele isiphambano kunjalo. Amen. Amen. Mele isiphambano kunjalo. Ungakhangela ukuthi uzondwa ngubani, but mele isiphambano kunjalo. Hallelujah. Amen. Mele isiphambano bekuzonda kunjalo. Hallelujah. I-persecution yomuntu ayisomuntu oyi-one. Every one of us here uya-persecute. As long as umele uKristu, each and every one of us uhlolwa ngalokho ayikho khona lalokho uNkulunkulu ampe khona. Amen. Omunye nomunye wethu uzahlolwa ngalo. Omunye one by one. Amen. So ngeke ukubalekele ukuhlolwa ngenxa yokuthi uKristu laye wahlolwa. Amen. So wena ufuna ukubalekela kanjani ukuhlolwa? Hayi mina kwami sokunzima kakhulu. Okwami kungaphezulu amandla. Amen. Akukho ngaphezulu kwamandla. Umile uKristu enguKristu. Umile uKristu enguKristu esiphambanweni. Hallelujah. Amen. Ubukele ukhangele yonke into eyenzakala kuwe. Wena mela isiphambano. Hallelujah. Amen. Mela isiphambano kunjalo. I-persecution ikhona vele. Asingeke siyibalekele. Amen. Amen. Ngeke siyibalekele, ngeke sithi do away with the persecution. Ngoba uKristu bamhlola. Amen. So bamhlola la uzahlolwa, la uyahlolwa. Amen. Amen. Lawe zinengi izinto esizadlula kuzo. Njengebandla, njengamaKristu, one by one. Amen. Zinengi izinto ozadlula kuzo uwedwa zwini. Uzuthi bani ngicela lapho ungithandazele kodwa kuya kuhlolwa wena. Ngicela uncedise emthandazo kodwa kuhlolwa wena. Amen. Amen. Ukuncedisa sizakuncedisa sile emthandazo kodwa ngohlolwa. Amen. So yazini lokho ukuthi umhlaba wamzonda uKristu. Hallelujah. Umhlaba wamzonda uKristu, azange umthande uKristu. So yazini lokho bazalwane ukuthi umhlaba lani uyayizonda. Amen. Uba belondoloza ilizwi lami, baza kulondoloza ilizwi lenu. Kodwa baza kukwenza konke lokhu ngenxa yebizo lami. Uba belondoloza ilizwi lami, baza kulondoloza ilizwi lenu. Kodwa baza kukwenza konke lokhu ngenxa yebizo lami, ngoba bengamazi ongithumileyo. Amen. If they kept my saying, and it uma begcina lokho engikutshiloyo mina uNkulunkulu, and they will keep yours also, and it lokho zakutsho kuzakuba lesisimo. Amen. Lokho zakutsho ukuthi akungaba kube nje ikho kuzakuba lesisimo. Amen. Right, 21 futhi Kodwa baza kukwenza konke lokhu ngenxa yebizo lami. hallelujah. Kodwa bazakwenza konke lokhu ngenxa yani? Ngenxa yebizo likaKristu. Hallelujah. Siphiwe amandla bathandwe inkosi to rule. Amen. Over the devil. Amen. Amen. Siphiwe amandla to rule over the devil. Amen. Siphiwe amandla ukuthi okubusa phezu kwemibuso yokunyama. Hallelujah. Siphiwe leyo authority. Hamba ngaleyo authority oyiphiweyo. Amen. Amen. Hamba ngalawo mandla owaphiweyo. Asiphiwanga amandla asemhlabeni.
kodwa siphiwa amandla asekhaya ezulwini. Hallelujah. So siphiwa amandla asekhaya ezulwini to rule over everything. Amen. Uyawazi ukuthi ngisangathi izolo ngingedwa ngathi inkosi uyazimisisa. If it means ukuthi ngishebe ngedelele, it's okay. Ngimele uKristu. If it means ukuthi ngishebe ngedelele, as long as ngimele uKristu, it's okay. But ukuthi ngishebe kumbe ngenyama kumbe ngama-sausage ngingamelanga Kristu, kulihlazo phambi kwathi. Amen. If it means ukuthi ngishebe ngedelele, but as long as ngimele uKristu, it's okay. Kungaze kube njani, but as long as ngishebe ngedelele kumbe ngishebe ngamanzi, but as long as ngimele uKristu, ngimele wena Nkosi ukuthi uyinkosi, uNkulunkulu wami uzanilwela. uNkulunkulu wami uzasiveza. Amen. Asambeni ngaleso simo. uJehova asiveze uJehova. Amen. Asingabride kwa. Let's not be bride. Ungabride kwamhlaba. Ungawuthabisi umhlaba. Ungawuthabisi. Asikusuka emhlabeni thina. Asikhambi ndawonye lomhlaba. Ungathabisi umhlaba, ungayenzi izinto zasemhlabeni. Asikhambelani nazo. Asizo zethu. Amen. Amen. Kuyasimela uJehova. Nguyesimethembileyo. Amen. Amen. Let's not be bride. Ungabride umhlaba. Amen. Amen. Unga-overpower umhlaba. Ungavumela umhlaba overpower. Overpower umhlaba ngophiwa authority yasemazulwini. Uphiwa amandla asemazulwini. Hallelujah. Amen. Lingathwali izingcebe bethu lisiya embuyisweni. Ngokwasemhlabeni asiye embuyisweni yasemhlabeni. Amabele amaphuma ezintweni zasemhlabeni. Uyabuya August, July, August, September isikhathi zembuyiso. Angiyithwali ingcebe bethu yami. Angiyiko namhlanganyeli labo. Amen. Amen. Lingathwali izingcebe bethu. Angila even esingisenti yami ephuma isentweni zasemhlabeni. That one uyanchaya, uyambulala, uyamthini. Ngimile ngithe mina ngimele uKristu. Ngimele uKristu. Angiyithwali, angila senti yami ephuma isentweni zasemhlabeni. Angila senti yami eweswa ezintweni zasemhlabeni. Ayingene yamimali lapha. Amen. Ayingene eyamimali. Phela thina senzokwethu kwasekhaya ezweni. Asambeni ngalolu nyawo. Umhlaba umengesawo isimo, thina simengesethu isimo. Amen. Amen. Angilabhele lami eliphuma lisiya emhlabeni, lisiya kwenza izinto zasemhlabeni. Angilanto yami ephumisa entweni zasemhlabeni. Angilanto yami engaphumisa entweni zasemhlabeni. Never. Angeke iphume into yami entweni zasemhlabeni. Ingaphuma njani? Sidabudlelwano phela. Hallelujah. Amen. Asidabudlelwano lomhlaba. Asingadlelani lomhlaba. Amen. Asidlelani sizinto ezimbili ezijiyeleyo. Amen. Akulanto yasemhlabeni engafunakala kimi. Amen. Asidlelana sazani. Amen. Mina ngazana lo Kristu. Ngangona umshebe ngedelele.